Pecak inilah kondisi dari tersangko inisial AI, warga Jalan Veteran, Kecamatan Ilir Timur 1, yang sudah menjambret HP punyo Meta di Jalan Lingkaran 1 Dempo Luar. Akibat perbuatannyo, tersangko sudah mengalami babak belur keno gebuki warga. Beruntung polisi yang datang langsung ngamanke AI guno ngindari amukan warga. Jero aksinyo, tersangko yang gawak motor sudah mepet motor korban dari samping, lalu narikke HP korbannyo yang baru dimetuke dari tas. Namun sialnyo, aksi tersangko diketahui warga, sehinggo tersangko berhasil ditangkep lalu digebuki. Menurut pengakuan tersangko, kalu dio baru sekali ngelakuke aksi jambret. Nyambret apo? HP. HP, HP. Baru inilah sekali. Apa? Baru sekali inilah. Untuk apa kau jambret itu? Untuk bayar ini, kawan. Apa? Bayar kawan sekolah. Kawan sekolah? Ngapa kawan kau? Punya utang. Utang sekolah? Berdasarkan keterangan korban, kalu waktu kejadian dio nak balik ke rumah, abis fitness bareng kawannyo. GSM Fitness. Oh, dari fitness. Iya. Itu cak mano? Langsung pepetnyo cak mano itu? Iya, dipepetnyo. Langsung pepetnyo tadi. Bisa dak buka ini? Dak tahu aku mau buka cak mano. Ada kok, itu HP-nya ya? Iya. Oh. Selanjutnyo tersangko digawak ke Polsek Ilir Timur 2 guno jalani pemeriksaan. Abidin Riwanto, PAL TV. Kemudi.